Le baiser s'abattit comme un orage sur la Sagrada Familia, fracassant le silence de notre appartement minuscule à Barcelone. Les lèvres d'Emma, chaudes et hésitantes, effleurèrent les miennes avec une urgence qui n'appartenait qu'à elle. Cette femme qui jurait n'aimer que les hommes. Et moi? Manon. Je sentis mon monde s'effondrer en un tourbillon de sel et de regrets. Car ce défi qu'elle m'avait lancé n'était qu'un jeu. Mais mon cœur, lui, n'avait jamais ri. Dans la pénombre de notre cuisine exiguë, imprégnée d'odeurs d'olive et de vin rouge renversé, Emma recula, les yeux écarquillés, comme si elle venait de réveiller un démon endormi. Prouve-le. Alors, avait-elle murmuré plus tôt? Ce soir-là. Un sourire moqueur aux lèvres. Ignorant que mon secret, cette flamme dévorante pourrait aller nous consumer toutes les deux. Les rues de Barcelone bruissaient d'une vie nocturne effrénée ce soir d'été, où l'air salin de la Méditerranée se mêlait aux effluves de paella grillée et de jasmin en fleurs. Notre appartement, niché dans l'Eixample, était un refuge précaire pour deux âmes égarées, Emma, la Parisienne exilée en quête d'aventure, et moi, Manon, la Bordelaise qui avait fui les vignes familiales pour les mosaïques gaudiliennes. À 24 ans, Emma incarnait la légèreté française avec ses cheveux blonds coupés au carré, ses yeux bleu rieur et son rire qui cascadait comme le champagne. Elle étudiait l'architecture à l'UPF, fascinée par les courbes organiques de la ville, et sortait avec Ravière, un Catalan au sourire carnassier qui la faisait valser dans les bars de la Rambla jusqu'à l'aube. Moi, à 25 ans, j'étais son ombre discrète, cheveux châtain mi-longs, souvent noués en un chignon négligé, yeux verts qui trahissaient trop mes tourments intérieurs, et une silhouette fine marquée par des heures passées à peindre dans l'atelier d'un maître local. J'enseignais le français aux touristes égarés, mais mon vrai refuge était un carnet de croquis où Emma prenait vie sous mes tresses et lèvres ourlées, ses épaules nues sous le soleil, ses gestes fluides comme une danse flamenco. Mon secret? J'étais tombée amoureuse d'elle le jour où elle avait emménagé, traînant une valise cabossée et un accent parisien qui faisait fondre les serrures de mon cœur. Ce soir-là, la chaleur était étouffante. Un sirocco venu d'Afrique qui collait nos chemises à la peau. Nous avions partagé une bouteille de Priorat. Ce vin rouge âpre qui monte à la tête comme un reproche. Assise sur le balcon étroit, les pieds pendant au-dessus de la rue animée, nous parlions de tout et de rien, des fresques de Picasso au musée d'art moderne, des amants éphémères d'Emma, de ma solitude feinte. Tu es si mystérieuse, Manon, lança-t-elle soudain, allumant une cigarette dont la fumée dansa entre nous comme un voile. Toujours à esquiver les questions sur tes cœurs brisés. Allez, confie-moi un secret. Un vrai. Mon pouce s'emballa. Le vin avait délié ma langue. Ou peut-être était-ce la vue de sa nuque inclinée, vulnérable sous la lumière orangée des réverbères. D'accord, murmurai-je, la gorge serrée. Je suis lesbienne. Et ce n'est pas juste une phase. C'est toi, Emma. Depuis le premier jour. Le silence qui suivit fut un abîme. Elle se tourna lentement, son visage passant de l'amusement à la stupeur. La cigarette tomba de ses doigts, s'éteignant sur le carrelage craquelé. Moi. Mais. Je suis hétéro. Manon. Complètement. Ravière. Les mecs. Tout ça. Sa voix chevrotait. Un mélange de flatterie et de panique. Puis. Un éclat malicieux traversa ses yeux, ce défi français.
Ce jeu de l'amour courtois qui masque la peur. Prouve-le. Alors. Si c'est si fort. Embrasse-moi. Juste pour voir. Mon cœur hurla. C'était une folie. Un piège tendu par l'ignorance ou la curiosité. Mais dans ce regard bleu, je vis une brèche. Une invitation masquée. Je me levai. Le balcon tremblant sous mes pas. Et m'approchai d'elle. Nos souffles se mêlèrent. Chaud et incertain. Mes lèvres trouvèrent les siennes dans un frisson électrique. Un baiser timide d'abord. Puis vorace. Comme si toute la mer Méditerranée se déversait en nous. Elle ne recula pas immédiatement, ses mains agrippèrent mes épaules. Hésitante. Exploratrice. Le monde s'effaça, plus de bruit de la rue. Plus de ravières fantômes. Seulement nous. Suspendus dans cet instant volé. Quand elle s'écarta enfin. Essoufflée. Ses joues rosies par plus que le vin. Un mur invisible s'était dressé. C'était intense. Balbutia-t-elle, évitant mon regard. Mais c'est un jeu. On est colocataires? Pas plus. Elle rit nerveusement. Se levant pour rentrer. Me laissant seule avec le goût salé de ses lèvres et le vide grandissant en moi. Les jours suivants furent une danse maladroite. Emma évitait mes yeux au petit déjeuner. Se réfugiant dans des textos incessants à Ravière. Moi. Je peignais furieusement. Barbouillant d'étoiles de bleu tourmenté et de chair pâle. Pourtant, des fissures apparurent, un effleurement involontaire dans la cuisine. Un regard prolongé pendant que nous regardions Amélie sur le vieux canapé usé. Tu sais, Manon. Ce baiser. Il m'a fait réfléchir. Avoua-t-elle un soir? Alors que la pluie martelait les vitres. J'ai toujours cru que l'amour était simple. Comme dans les films. Mais toi. Tu compliques tout. Je ne répondis pas. De peur de briser la fragile trêve. Au lieu de cela, nous sortîmes danser au Jamboree Jazz Club. Un antre enfumé du quartier gothique où les saxophones pleuraient des blues catalans. Emma. En robe rouge moulante. Tournoyait avec des inconnus. Mais ses yeux revenaient toujours à moi. Assise dans un coin. Sirotant un gin tonic. Quand elle s'effondra près de moi. En sueur et hilar. Sa main glissa sur ma cuisse, un geste innocent? Non. Chargé d'électricité. Viens danser? Murmura-t-elle. Et je la suivis. Nos corps se frôlant dans la foule. Un tango muet de désirs inavoués. Ravière revint en ville ce week-end-là. Un ouragan de jalousie et de machisme. Il débarqua sans prévenir. Claquant la porte de l'appartement avec une familiarité possessive. Ma chérie. S'exclama-t-il en espagnol roulant. Embrassant Emma comme pour marquer son territoire. Je me repliai dans ma chambre. Écoutant leurs rires étouffés. Leurs corps se heurtant contre les murs minces. La nuit fut un supplice, des gémissements qui n'étaient pas pour moi. Un rappel cruel de ma place l'ombre. La confidente. La tentation refoulée. Le lendemain. Emma me trouva effondrée sur le balcon. Un verre de vin à la main malgré l'heure matinale. Qu'est-ce qui ne va pas? Demanda-t-elle. S'asseyant près de moi. Les mots jaillirent comme un torrent, ma douleur. Mon amour. Le baiser qui n'était qu'un début. Elle écouta. Les yeux baissés. Puis posa sa tête sur mon épaule. Je ne sais pas. Manon. Ravière est confortable.
Mais toi, tu es un feu. Et j'ai peur de me brûler. Ce fut le début d'une idylle clandestine, tissée de murmures volés et de caresses furtives. Nous nous retrouvions dans les ruelles oubliées du Born, où les murs tagués racontaient des histoires d'amour défendues. Un après-midi, sous les arcades de la Casa Batlló, elle m'embrassa pour de vrai, pas un défi, mais une reddition. Ses lèvres étaient douces, urgentes, et ses mains exploraient mes courbes avec une curiosité avide. C'est mal, souffla-t-elle contre ma peau. Mais c'est vivant. Pourtant, le conflit couvait. Javier sentait le vent tourner, ses appels se multipliaient. Ses visites s'allongeaient. Emma oscillait, déchirée entre la sécurité de son monde hétéro et l'abîme de notre passion. Moi, je sombrais dans une jalousie possessive, peignant des toiles sombres où Emma était une sainte martyrisée. Tu dois choisir, lui dis-je un soir, alors que nous faisions l'amour sur mon lit défait, nos corps enlacés dans une étreinte fiévreuse. Moi ou lui? Elle ne répondit pas, se blottissant contre moi comme une enfant perdue. Mais le destin, ce farceur catalan, avait d'autres plans. L'automne s'installa à Barcelone comme un manteau de mélancolie. Les feuilles des platanes jaunissant les avenues larges de l'Eixample. Nos nuits se faisaient plus longues, plus intenses, des confessions chuchotées sous les draps. Des promenades main dans la main le long de la plage de la Barceloneta, où les vagues léchaient nos pieds nus. Emma découvrait en moi un univers qu'elle n'avait jamais osé effleurer, la tendresse d'une caresse féminine, la profondeur d'un regard qui ne juge pas. Avec toi, c'est différent, murmurait-elle, ses doigts traçant des arabesques sur mon dos. C'est comme si nos âmes se parlaient avant nos corps. Mais la culpabilité rongeait son cœur. Javier, avec son accent chantant et ses promesses de voyage en Andalousie, représentait l'ancrage, le chemin balisé. Un soir, après une dispute anodine, j'avais trouvé un message de lui sur son téléphone. Un « je t'aime » mis à mort, anodin mais poignant. Elle s'effondra en larmes. Je le trompe? Non. Et je ne sais pas pourquoi je fais ça. Est-ce que je suis comme toi? Sa question me transperça. Je la serrai contre moi, inhalant son parfum de vanille et de mer. L'amour n'a pas de genre? Emma. C'est juste. Nous fîmes l'amour ce soir-là avec une douceur nouvelle. Nos corps se mouvant au rythme d'une valse lente, comme si nous pouvions conjurer l'orage par la tendresse. Pourtant, au matin, la réalité nous rattrapa. Javier annonça son arrivée pour une surprise, un week-end à Montserrat. Ces montagnes mystiques qui veillent sur la Catalogne. Emma paniqua. Je vais lui dire, promit-elle. Mais ses yeux trahissaient le mensonge. Au lieu de cela, elle me supplia de jouer la comédie, sois juste ma coloc. D'accord? Pas plus. Je hochai la tête, le cœur en berne, et passai la journée à errer dans le parc Güell, où les mosaïques de Gaudí semblaient moquer ma douleur des formes organiques, fluides, impossibles à enfermer. Le week-end fut un cauchemar voilé de politesse. Javier s'installa sur le canapé, dominant l'espace de son charisme bruyant. Il nous emporta à Montserrat en train sinueux, où les rochers dentelés se dressaient comme des sentinelles. Emma, tendue, riait à ses blagues, mais ses regards glissaient vers moi, implorants. Lors de la randonnée vers la basilique, alors que Javier photographiait les vues panoramiques, elle m'entraîna derrière un pin parasol.
Je t'aime. Souffla TL, m'embrassant avec désespoir. Ça va s'arranger. Je te le jure. Mais le destin frappa à la porte sous la forme d'un appel, une amie commune. Sofia. Une Catalan flamboyante qui nous avait vu danser au Jamboree. J'ai vu Emma avec une fille. Confia-t-elle à Javier par texto. Pensant bien faire. Il explosa ce soir-là. De retour à l'appartement. C'est vrai? Tu couches avec elle, hurla-t-il. Pointant un doigt accusateur vers moi. Emma blêmit. Les mots se bousculant dans sa gorge. C'est pas ce que tu crois. C'est compliqué. La dispute fut un ouragan, verre brisé. Accusation volante. Emma en larmes au milieu du salon. Javier me fusilla du regard, salope française. Avant de claquer la porte. Jurant de ne plus revenir. Je restai figé. Le cœur battant. Tandis qu'Emma s'effondrait dans mes bras. C'est fini. Sanglota TL. Avec lui. Du moins. Mais toi. Toi. Tu restes? Pour la première fois. Je vis la faille en elle, non pas de la peur. Mais une libération tremblante. Nous passâmes la nuit à panser nos plaies. Parlant jusqu'à l'aube de nos enfances, la sienne à Paris. Dans un appartement haussmannien rempli de livres, la mienne à Bordeaux. Entre vignes et silences familiaux. Ma mère savait. Avouai-je. Pour mes penchants. Elle m'a dit, aime comme tu respires. Ma fille, point. Emma sourit à travers ses larmes. La mienne m'aurait renié. C'est pour ça que je fuis toujours. Les semaines suivantes furent un miel amer. Sans Javier. Emma s'ouvrit comme une fleur au soleil, nous cuisinions des ratatouilles provençales. Improvisions des pique-niques au parc de la Ciutadella. Où les pans déployaient leurs queues iridescentes. Nos corps se connaissaient désormais par cœur, la courbe de sa hanche. Le frisson de ma nuque sous ses lèvres. Un soir. Lors d'une feria improvisée dans les Ramblas. Elle dansa la sardane avec moi. Nos mains liées en cercle. Et murmura, je crois que je suis bi. Ou lesbienne. Ou juste. Amoureuse de toi. Mais le conflit n'était pas apaisé. Sofia. Blessée par notre secret. Propagea la rumeur dans notre cercle exigu d'expat. Des regards en coin au café du coin. Des invitations rétractées. Pire, Emma reçut un appel de sa mère. Alertée par un oncle curieux. Reviens à Paris. Ma fille. Cette ville te corrompt. La voix d'Emma se brisa au téléphone. Et elle raccrocha en pleurs. Elles ne comprendront jamais. Confia-t-elle. Blottie contre moi. Toi et moi. C'est tabou. Je tentai de la rassurer. Mais la graine du doute était semée. Nos étreintes devinrent plus désespérées. Comme si nous comptions les grains de sable avant la marée montante. Un après-midi pluvieux. Alors que nous visitions le Palau de la Musica Catalana. Ses vitraux éclatants jetant des arcs-en-ciel sur nos visages. Elle s'arrêta net. Et si on rentrait en France? Ensemble. Loin de tout ça. Mon cœur bondit, une promesse. Un avenir. Pourtant. La trahison guettait. Tapis dans l'ombre. Javier. Rancunier. Contacta un ami commun pour réparer les choses. Il organisa une rencontre surprise, un dîner au Kim de la Boqueria. Ce marché grouillant de vie. Emma y alla seule. Pensant apaiser les eaux. Moi. Je l'attendis à l'appartement. Un verre de vermin à la main.
Les heures s'étirèrent, minuit sonna sans elle. Puis. Un texto, désolé. On parle. Ne m'attends pas. La nuit fut un gouffre. J'imaginais le pire, ses lèvres sur les siennes. Un pardon facile. Au lever du soleil, elle rentra. Les yeux rougis. L'odeur de son parfum sur sa peau. Il m'a supplié, murmura-t-elle. Il dit qu'on peut oublier. Que c'était une erreur. Mon monde s'écroula. Et toi? Que as-tu dit? Elle baissa les yeux. Je ne sais pas. J'ai besoin de temps. Le temps? C'était une lame? Une sentence. Je la repoussai, les larmes coulant. Tu m'utilises comme un pansement? Emma. Prouve-le. Toi. Maintenant. Choisis-moi vraiment. Elle partit chez une amie, laissant l'appartement vide comme un tombeau. Les jours devinrent des semaines de silence radio, ponctués de messages laconiques, ça va? Bientôt. Je peignais comme une possédée. D'étoiles où elle était une tempête. Moi un phare brisé. Barcelone. Autrefois amante. Devint geôlière, ses rues me narguaient de souvenirs le banc où nous nous étions embrassés. La fontaine où nous avions ri. La trahison culmina lors de la festa de la Mercey. Cette explosion de feux d'artifice qui illumine la ville. Je la vis par hasard. Au milieu de la foule place Saint-Jaume, Emma. Enlacée à Ravière. Riant à ses blagues. Un poignard dans le ventre. Je m'approchai. Le cœur en furie. C'est ça. Ton choix? Elle pâlit. Se dégageant. Manon. Attends. Mais Ravière. Protecteur. S'interposa. Laisse-la tranquille. La dispute éclata au milieu des pétards. Nos voix noyées dans le chaos. Tu m'as brisé. Hurlai-je. Emma pleurait. Déchirée. Je t'aime. Mais j'ai peur. Peur de tout perdre. La foule nous enveloppa. Indifférente. Je m'enfuis dans la nuit. Courant jusqu'à la plage. Où les vagues engloutirent mes sanglots. Elle était partie non pas avec lui. Mais dans le vide de l'indécision. L'hiver catalan s'abattit sur Barcelone avec une pluie incessante, transformant les mosaïques en miroirs brisés. L'appartement, autrefois nid d'amour, devint un mausolée de souvenirs, son écharpe oubliée sur le dossier du fauteuil. Une photo de nous deux au Tibidabo, souriante sous un ciel clair. Emma avait déménagé chez Sofia, prétextant un besoin d'espace. Ravière l'avait reconquise. Ou du moins, elle s'était laissée reconquérir un retour aux normes, aux attentes familiales qui pesaient comme des chaînes invisibles. Moi, je survivais en automate, cours de français annulés par la morosité. Toiles inachevées entassées dans un coin. Mes amis, ces rares âmes qui avaient percé le secret, tentaient de me consoler. C'est une lâche. Lâche à Pierre. Un Breton expatrié. Lors d'un apéro au Fédéral Café. Les hétéros curieux. Ça finit toujours mal. Mais je ne pouvais haïr Emma, mon amour était un feu couvant. Pas une braise éteinte. Les semaines s'écoulèrent en un brouillard. Puis, un matin de décembre, alors que la tramontana fouettait la mer, un coup à la porte. Elle se tenait là. Trempée. Un sac à dos sur l'épaule. Les yeux cernés de noir. J'ai rompu avec lui. Définitivement. Sa voix était un fil ténu.
prêt à se rompre. Je la fis entrer. Le cœur en tumulte. Pas d'étreinte immédiate, seulement du thé chaud et des silences lourds. Pourquoi maintenant? Demandai-je enfin. Assise en face d'elle sur le canapé râpé. Elle fixa sa tasse. Les vapeurs dansant comme des fantômes. Parce que je me suis perdue. Avec Ravière? C'était facile des dîners. Des voyages. Des « je t'aime » vides. Mais avec toi. C'est vrai. Ça fait mal. Ça questionne tout. Ma mère m'a appelé hier, elle a dit « Sois toi-même ». Ma fille. Pour la première fois. Les mots se déversèrent, sa thérapie express avec une psy du quartier gothique. Ces nuits blanches à relire nos messages. La lettre rageuse à Ravière « Je t'aime comme un frère ». Pas plus. Elle avait pleuré. Supplié le pardon de sa famille par Skype. Affronté les jugements de Sophia qui la traitait de « tourmenteuse ». Je t'ai trahi. Manon. Par peur. Mais je suis là. Si tu veux encore de moi. Je la regardais. Ce visage si familier. Marqué par la vulnérabilité. La colère bouillonnait encore. Mais sous elle. L'amour persistait. Tenace comme les racines d'un olivier. Prouve-le. Murmurai-je. Écho de ce défi fatal. Pas un baiser. Cette fois une promesse. Reste. Et affronte le monde avec moi. Elle resta. Nos retrouvailles furent lentes. Comme un vin qui mûrit, des dîners aux chandelles improvisés avec des produits du marché de Santa Catrina. Des promenades sous les parapluies partagées le long du Passec de Gracia. Emma s'ouvrait. Explorait, un livre de Simone de Beauvoir sur le second sexe. Des films de Wong Kar-wai où l'amour transcende les genres. Je ne suis pas hétéro. Pas bi non plus. Confia-t-elle un soir. Nos doigts entrelacés sur le balcon. Je suis juste. Emma. Et toi? Manon. Tu es mon évidence. Le printemps ramena la vie, les hasards embaumaient l'air. Et nous? Nous fleurissions. Nous voyageâmes à Cadaqués. Ce village d'Alignien aux eaux turquoises? Où nous louâmes une maisonnette face à la mer. Là. Loin des regards. Notre amour s'épanouit des matinées paresseuses au lit. Des baignades nues dans les criques secrètes. Des dîners de fruits de mer arrosés de cava. Regarde-nous. Dit-elle un jour. Allongée sur le sable. Ma tête sur son ventre. Deux Françaises en exil. Réinventant l'amour à l'espagnol. Mais le passé n'était pas mort. Ravière. Amère. Envoya une lettre non pas haineuse. Mais implorante, je t'aime encore. Réfléchis. Emma la brûla sur le balcon. Les flammes dansant comme un rituel païen. Pourtant, la trahison avait laissé des cicatrices, mes insomnies. Ces doutes récurrents. Et si je te blesse encore? Murmurait-elle dans l'obscurité. Je la serrais plus fort. L'amour. C'est risqué. Et guérir ensemble. Le vrai test vint avec Noël. Emma insista pour rentrer à Paris pas seule. Mais avec moi. Présente-toi à ma famille. Sois ma partenaire. Mon estomac se noie, Bordeaux m'attendait aussi. Avec ses silences maternels. Nous atterrîmes à Orly sous une neige rare. Main dans la main dans le métro bondé. Chez ses parents. Un appartement du Marais aux poutres apparentes. La tension était palpable, sa mère. Élégante septuagénaire aux perles fines. Nous accueillit avec un sourire crispé.
La colocataire? Demanda-t-elle, ignorant nos doigts liés. Le dîner fut une mine, question sur nos études. Regard fuyant vers Emma. Puis, inévitablement, et Ravière? Un si gentil garçon. Emma inspira profondément. Maman. Manon n'est pas ma coloc. C'est ma compagne. Nous nous aimons. Le silence tomba comme une guillotine. Sa mère pâlit. Son père toussa dans son vin. C'est une phase. Balbutia-t-elle. Tu es confuse. Emma se leva. Les yeux flamboyants. Non. C'est moi. Et si vous ne l'acceptez pas? C'est votre perte. Nous partîmes ce soir-là. Hébergés par une tante libérale dans le 11e. Dans le petit studio, Emma pleura pour la première fois de rage pure. Elles me haïssent. Je la berçai. Non. Elles ont peur. Comme toi autrefois. De Paris, nous filâmes à Bordeaux. Ma mère, veuve aux mains calleuses de vendange, nous attendait dans la maison vigneronne. Elle avait deviné depuis longtemps, son étreinte fut chaude. Sans question. Bienvenue. Ma fille et son amour, dit-elle simplement, servant un confit de canard fumant. Emma, émerveillée, but les histoires de vendange, toucha les vignes comme des reliques. C'est beau. Ta France rurale, murmura-t-elle plus tard, sous les étoiles. Et toi? Encore plus. Le retour à Barcelone fut cathartique. Nous adoptâmes un chat errant. Un félin gris aux yeux d'or que nous nommâmes Liberté. Nos carrières prirent essor, Emma décrocha un stage chez un architecte moderniste. Moi une expo dans une galerie du Raval. L'amour. Ce feu. S'était mué en braise stable des matins où elle me préparait du café. Des soirs où nous dansions sur du Édith Piaf. Pourtant, le drame rôdait. Sophia. Rongée par la jalousie, elle avoua plus tard un béguin pour Emma. Ourdit une vengeance mesquine, des rumeurs sur les réseaux. Accusant Emma de voler des cœurs hétéros. Ravière, blessée dans son orgueil, contacta un journal local d'Expa, déformant notre histoire en scandale. Un matin, un article anonyme, l'amour lesbien, mode ou manipulation. Emma s'effondra. Il nous juge. Encore. Je la tins. Furieuse. Qu'ils aillent au diable. Nous sommes vrais. Nous ripostâmes par une lettre ouverte sur un blog queer catalan, l'amour n'est pas un choix. C'est une révolution. Les soutiens affluèrent messages d'inconnus. Invitation à des cercles LGBT du peuple sec. Mais le climax arriva lors d'une expo de mes toiles au Macba. Emma, radieuse en robe noire, était à mes côtés. Ravière surgit. Ivre de rancune. Criant des insanités, tu m'as trahi pour ça? La foule s'écarta, Emma s'interposa. La voix ferme. Pars. Ravière. C'est fini depuis longtemps. Il leva la main, un geste impulsif. Arrêté par la sécurité. Dans le chaos. Emma glissa. Tombant maladroitement contre une sculpture. Pas de sang. Juste une entorse. Mais le choc la secoua. À l'hôpital. Sous les néons froids. Elle murmura, j'ai eu peur. Peur de te perdre pour toujours. Je baisai son front. Jamais. Nous sommes indestructibles. L'été revint. Torride et indulgent. Effaçant les ombres de l'hiver.
Notre amour, forgé dans le feu des épreuves, s'était affiné comme un cru millésimé, profond, nuancé, éternel. Emma et moi. Nous avions appris la patience, ces silences complices où les mots sont superflus. Ces rires qui chassent les fantômes. Barcelone, complice, nous offrait ses secrets, des pique-niques au sommet de Montjuic, où les vues sur la ville scintillaient comme des promesses, des nuits au Carmen de la Rambla, où le flamenco nous enveloppait de passion ancestrale. Pourtant, la trahison de Sofia et Javier avait laissé une empreinte. Emma, autrefois si légère, portait une armure subtile, questionnant chaque regard extérieur. Et si le monde nous sépare? Confiait-elle lors de nos promenades vespérales le long du port. Je lui prenais la main, sentant la chaleur de sa paume contre la mienne. Le monde essaie, mais nous sommes plus fortes. Regarde-nous, deux étrangères devenues une. Ma mère vint en visite, apportant des magnums de Bordeaux et des recettes de grand-mère. Elle et Emma s'entendirent comme des sœurs, cueillant des herbes au marché de la Boqueria, philosophant sur l'amour au-dessus d'un pastis. Tu as choisi bien, ma Manon, dit-elle un soir, les yeux humides. L'amour vrai, c'est rare comme un grand millésime. Emma, touchée, l'étreignit. Merci de m'accueillir. Sans jugement. La famille d'Emma, elle, avançait à pas prudents. Une lettre de sa mère arriva un jour de juin, je ne comprends pas tout. Mais je t'aime. Viens avec Manon pour Pâques. Pas un triomphe, mais un pont fragile. Humain. Nous y allâmes. Et le dîner fut maladroit mais tendre, question timide sur nos vies. Un toast maladroit à l'avenir. Sa mère glissa même un « Tu as l'air heureuse » à Emma, qui rougit comme une adolescente. Ravière, quant à lui, s'effaça dans l'ombre. Un message laconique, désolé pour tout. Sois heureuse. Sofia, confrontée, s'excusa lors d'une confrontation au jamboree Larmes et Regrets. Une amitié renaissante sur des bases honnêtes. J'étais jalouse, avoua-t-elle. De votre courage. Emma la pardonna. Magnanime, l'amour libère. Même les erreurs. Le vrai renouveau vint avec un projet fou. Emma conçut un pavillon éphémère pour une expo queer au CCCB. Inspiré de nos nuits volées des arches fluides en verre teinté. Symbole de transparence et de courbe féminine. Moi. J'y exposais une série, Évidence. Des portraits d'Emma sous toutes les lumières de Barcelone rieuse au soleil. Pensive sous la lune. Passionnée dans l'ombre. L'inauguration fut un triomphe, critiques élogieuses. Embrassade de la communauté. Et au centre, nous deux. Main dans la main. Face au monde. Ce soir-là. Sous les étoiles filantes de la Festa Major. Emma me prit à part sur le toit du musée. La ville s'étalait à nos pieds. Un tapis de lumière tremblante. Manon. Mon amour. Murmura-t-elle. Sortant une bague simple or ciselée. Gravée d'une vague. Pas un mariage. Pas encore. Juste une promesse. Veux-tu m'épouser? Un jour. Quand le monde sera prêt. Ou même avant. Les larmes coulèrent. Joyeuses. Oui. 1000 fois oui. Nous nous embrassâmes. Un baiser salé par l'océan et les ans. Tandis que les feux d'artifice éclataient au loin non pas un défi. Mais une célébration. Les mois suivants furent une symphonie douce, un voyage en Provence.
Où nous cueillîmes des lavandes sous un ciel azur, des ateliers d'écriture où Emma notait nos histoires, transformant notre saga en nouvelle romanesque. Ma mère nous visita à nouveau, apportant des plants de vigne pour notre futur jardin. Pour vos enfants, dit-elle malicieusement, évoquant adoption ou vent futur. Emma s'épanouit professionnellement, son pavillon devint permanent, symbole d'inclusivité dans l'architecture barcelonaise. Moi, mes toiles se vendirent à des collectionneurs parisiens, me valant une bourse pour un atelier à Montmartre. On y va ensemble? Proposa TL. Barcelone ou Paris? Tant que c'est nous. Un soir d'automne? Alors que la tramontana revenait, nous nous assîmes sur notre balcon. Liberté ronronnant entre nous. Souviens-toi de ce défi idiot? Rit Emma. Sa tête sur mon épaule. J'ai prouvé quoi? Au juste? Je souris, embrassant sa tempe. Que l'amour n'est pas une preuve. C'est une foi. Et ainsi, dans cette ville hybride de passions espagnoles et de rêves français, nous écrimes notre humanité, imparfaite, résiliente, profondément romantique. Pas de fin heureuse parfaite car la vie est un flux. Comme la mer sous nos fenêtres. Mais une fin humaine, où deux âmes, jadis séparées par un secret, fusionnent en une harmonie éternelle. L'amour, après tout, n'est pas une conquête, mais un retour à soi et à l'autre.